เกมแรกก็คือเกม Advance Wars 1+2 Reboot Campฮัลโหลครับalright ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่สตรีมบน YouTube แล้วก็ Facebook พร้อมกันอันนี้เราอยู่ในเมืองบาเรนแล้วเดี๋ยวจะกำลังจะข้ามไปทางตะวันตกไปทางเวสต์ไปตามหาไกอาแต่ว่าคือทางฝั่งตะวันตกมันก็จะเป็นอีกเผ่าหนึ่งซึ่งเขาเหมือนกับทำสงครามกันมาก่อนก็จะไม่ให้เราข้ามไปอันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเจรจามีการเจรจาเกิดขึ้นนะโอเคเดี๋ยวไอจุดเขียวๆด้านบนเนี่ยมันคือเควสนะครับเดี๋ยวเราไปรับมาให้หมดเลยแล้วก็เดี๋ยวไปทำภารกิจหลักกันSavior, tell me, are you seeking passage into no man's land by any chance? Maybe. Why do you ask? Well, to hammer it plain, there's treasure out west, unclaimed scrap and ancient metal. And I've got a sturdy band of salvagers that knows the lay of the land. You're not afraid of the Tanakh? Terrified. But I carry out most of my business in no man's land. The neutral territory and all that. Barren Light is our port of entry. When its doors aren't closed for an embassy. I was hoping your arrival meant they might be opening soon. I've got a business to run, after all. I want that embassy to happen as much as you do. Believe me, I'm working on it. Good to know. And keep us in mind. If you do manage to open the way, our main camp will be just past Barren Light. We'll buy any scrap you've got on you.
And if you're looking for machine parts, we've got the best in the West. Guaranteed. All right. Maybe later then. If you could get those blasted gates open. รับภาร So กิจ I'm not the only one who wants to ภาร keep กิจ those เยอะ gates มากเมือง open. นี้ คือไม่ให้เราผ่านไปทางตะวันตกง่ายๆเลยอันนี้เป็นจุดเซฟนะครับ เหมือนภาคก่อนก็คือ Come อัน on นี้เป็น then. No เล่น one's มิ up นิ for a เกม game of strike? เดี๋ยวมาเล่นกันเดี๋ยวขอคุยกับพวกนี้ให้หมดก่อน อันนี้ซื้อพวกอุปกรณ์ได้นะ เดี๋ยวเราลองมีแต่ซื้ออย่างเดียว ไม่รู้ซื้อไปทำไมนะพวกอาหาร No one wants to play some แล้วก็ข้างบนนั้นมีอะไรสักอย่าง Let's trade. trade โอเคมีของขาย1 อัน Remedies for shy. ก็ดีเหมือนกันนะมันแบบว่ามีบอกว่าของอะไรแบบทำประโยชน์ไม่ได้แล้วก็ได้ขายได้อย่างเดียวอะไรเงี้ยก็สะดวกดี New Quest มีตรงไหนตรงนี้ Let's ไม่ play. ไกลจังอยู่นอกเมืองด้วยอะเดี๋ยวค่อยรับในเมืองก่อน Looking for a real child? There's อยู่ Aaron. ข้างบน Looks like he's had a few. What's your secret, sister? คุยได้เปล่าวะ How do you clear คือเขาอยู่ในคุกเหรอ Savior! Savior! I know trying to get to you แล้วมันไปยังไงครับคนนั้น เข้าไปยังไงเดี๋ยวลองเข้าจากด้านบน Oops ตรงนี้ โอเค Savior. You're my last hope. Conover. She's Meridian's savior, not yours. It's just Aloy. What do you want? Please, no one will listen. But the Eclipse. They're here in the Daunt. Really, Conover? Aloy's the one that defeated them. You're bothering her with this hogwash now? Some of them must have fled west after the battle at the Elite. I saw one of our sentries, Lorovic, sneaking off to meet with one. I tried to eavesdrop, but they spotted me. And then Lorovic tried to kill me. I fought back. It was him or me. Unfortunately, there's no hard evidence that connects Larovic to the Eclipse. And since Conover doesn't deny killing his fellow soldier, Nozar sentenced him to death. What makes you so sure Lorovic was working with the Eclipse? Well, I was too far to hear everything. But I heard them both say the word Eclipse. It's not the most outlandish claim I've heard, but it's up there. Crying Eclipse is a convenient way to dodge a death sentence. If I have to die, so be it. But if we ignore this threat, others are going to die too. Tell me exactly what happened. Weeks ago, during a shift change, some trespassers slipped through the gate. By the time anyone noticed, they were halfway out the canyon. Nozar didn't see the need to give chase. Let the Tenakth take care of them, he said. Nozar's not one to be sidetracked. He tightened up the patrol schedules, reprimanded the sentries, and everyone moved on. But I couldn't stop thinking about it. None of us are careless out here, meaning someone left it open on purpose. And Lorovic, well, he's always grumbling about officers. But on this, he was too quiet. And after the incident, he started acting different, jumpy. อันนี้ไม่ใช่เควสหลัก So นะ when I แต่แบบ spotted him sneaking out of the barracks เนื้อ after เรื่องแบบ hours, โคตรจริงจัง I found him arguing with a stranger. And when Lorovic mentioned the eclipse, I tried getting closer, but they heard me. The stranger took off, and Lorovic lunged at me with his knife. Instincts took over.
sentries heard the scuffle and found me standing over his body. Why don't you believe him? We combed the woods, searched Larovic's bunk, searched it again, didn't find anything. Look, Conover's a good man. I don't believe he murdered Larovic in cold blood. But Nazar only listens to facts. And that fact is, Conover killed his fellow sentry. He doesn't deny it, right? No, but more eclipses are out considering there. There's no evidence backing up this eclipse story. Eclipse คืออะไร We can't question a dead man. Nozar's on edge with the upcoming embassy and doesn't want distractions. คือหุ่นยนต์เหรอ If you find a bunch of Eclipse soldiers hatching an evil plot in the woods, please do let us know. The meeting you witnessed. Did you hear anything else about their plans? No. But the clearing where they met is just east of here, across the river. A dozen soldiers have already searched it, Conover. There's nothing there. I can see things others can't. If the Eclipse are in the Daunt, I'll find them. Thank you, Aloy. Sun bless your search. Don't get your hopes up, soldier. ไม่รู้ว่าพวก Eclipse นี่มันเป็นแบบมันเป็นคนหรือเปล่าหรือเป็นหุ่นแต่เท่าที่ผ่านเล่นมาเนี่ยยังไม่เคยสู้กับคนนะตรงนี้มีให้เช็ค Gentlemen. อ๋ออันนี้เป็นเพื่อนตั้งแต่ภาคแรก You taking the edge off? Huh. I mean, I'd ask you to join, but who'd be left to save the world, right? All right, now let me guess. You're in a rush, right? So, whatever you need, ask away. I Yeah, don't let me stop you. Just, are you sure about this? Saving the world, that sounds like a lot. เอลอยเขาชอบลุยเดี่ยวนะมีแบบคนเอื้อมมือจะช่วยหลายคน เป็น10 คน Can't blame me for trying. ชอบฉายเดี่ยว I guess what I'm really trying to say is, if you ever do need me, I know where to find you. Hopefully sober next time. yeah, don't count on it. Be ตอน careful ติ out ว there. ตอเรียลตอนแรกก็มีเพื่อนตามมาอยู่ คนหนึ่งแล้วก็เหมือนกับทิ้งเขามา แอบหนีมาคนเดียว Lighten up, Paiv. You've got a Ini thick ben wall of stone palagit lak between lah. you and the Tanakh up there. Yes, sir. Why? Are you in charge around here? Apologies, no. That would be Commander Nozar. I'm Lawan, the second in command. So, what brings Aloy of the Nora to Barren Light? I'm here for the embassy. I need it to happen so I can head west. And maybe now that Studious Wadis is here, we can finally get things underway. Studious Wadis Yes, the Sun Priest. เป็นเหมือนกับ Walked in ทูตของ practically ฝั่ง kicking and ตะวัน screaming ต behind ก his escort. ตะวันออก Really seems to like his scrolls. เป็นพวกเอลอย But the embassy remains delayed. Commander Nozar has signaled our readiness, but the Tanakh marshals have yet to sound their horn. All right, fine. Let me through the gates then. I have my own business with them. I'm sure you do, but I'm afraid I can't. Commander's orders. Normally, the gates Tamay are quick open for any commander. who dare to venture out. Asaram salvagers, a few especially brazen Karja, but no one's allowed in or out before an embassy. They'll reopen once the Tanakh have left. Where is this Commander Commander. Nozar then? If he's the one keeping the gates shut, I'll convince him to open them for me. I'll take you to him, but I have to warn you. The commander isn't one to break protocol, especially when he's already high-strung. We'll see about that. This way. There's a lot of activity going on around here. The Tanakh tore down this place during the Red Raids. 2 years of labor, and we still have a long way to go. The work stoppage and change made their building efforts. But I hear a certain Nora got them back to work. I was just helping out. Yes, well, I'm sure Ulvin was thrilled. เอ้าค้าง เฮ้ย บัก อะไรครับเนี่ย เจอบัก
เฮ้ยโอเคเมื่อกี้เขาหยุดเดินแล้วก็ค้างไปแป๊บหนึ่งเดินแหละคนนี้นำทางไปหาคอมมานเดอร์อยู่ Stand aside, soldier. Sir? เมืองเหมือนแบบ Assassin's Creed เลยวาฮาร่าอะไรแบบเนี้ย There's the commander. Better brace yourself. เป็นแบบภูเขาล้อมรอบมีเมืองสไตล์อย่างนี้เลย Why the Sun King believes we can have... How are we to hold an embassy with a tribe that can't even อันนี้เป็นตัวแทนฝั่งตะวันออกคุยกับฝั่งตะวันต What ก more can you expect from barbarians? Studious ชื่อแปลกมาก Ah. Aloy, was it? Yes. The one who cleared the valley for you? That Aloy. We appreciate your service. At least we are ready for the embassy to begin. Didn't you just give the signal? Both sides must signal readiness. Until the Tanakh sound their horn, we wait. Yea, for as the first shall be kept. Shut up. Why the delay? The Tanakh are a tribe composed of 3 clans. How many banners do you see? You're just gonna wait? Go find out what's wrong. ก็คือฝั่งตะวันตกฝั่งเทนักเนี่ยมี3 แคลนนะอาจจะแบบมีเรื่องกันแล้วก็มาไม่ได้อะไรเนี่ย If you don't like it, run back to Meridian, file a complaint. The Meridian I saved, you mean? That's right. Nobody walks to the gate until the 3rd clan arrives and the Tanakh's horn has sounded. Not even the savior of Meridian. โอ้โหไม่ยอมให้ผ่านจะไปยังไงดีอะต้องไปแล้ว I've waited long enough. It's time to go. Absolutely not. This embassy depends on diligent adherence to ไปแล้วครับไม่สนใจ Keep telling yourself that. someone approaching on a machine. โอ้มาแล้วอ๋อนี่เพื่อนที่ทิ้งมา คือมันตกลงว่าจะแบบไปตอนมาที่เมืองเนี่ยตอนอีกวันหนึ่งใช่ไหมแล้วมันก็ปล่อยให้เพื่อนมันหลับแล้วก็มาเอง Open the gates, please. Do not let her through that gate. That is a direct order. Sorry, can't do it. Sir, it's the savior. I don't care if it's the coward between herself. The gate is sealed until that horn blows. I'm asking nicely. I don't know what to do. Hey, Barren. Hi, Aaron. What's happening? You know, the usual. Aloy wants something. People try to stand in her way. It's not gonna work. That's it. Arrest her. I'd like to see you try. Supporting fire? Yeah, I'm locked and loaded. Hey, nose off. You stupid bastard. You think you got the authority to keep that door shut in the savior of Meridian's face? What do you think Sun King Avad is gonna do when he hears what you did? Promote you, huh? Let it through, boys. ซันคิงคือกษัตริย์ของไอเนี่ยเมืองต้องเปิดแล้วครับเอากษัตริย์มาอ้าง Forget something back in Meridian? Look, Burl. It doesn't matter. Made it just in time. เอ้าเพื่อนวิ่งตามมาทันเฉยเอาแล้วครับลุยกับเพื่อนอีกแล้ว So this tribe that Murad told us about, the Tanakh, we need their permission to go west? Yeah. Go to the embassy location. But this embassy hasn't started yet. We're just gonna barge in? No more politics. No more delays. Oh well. Now at least you have some backup. I guess I do. Let's see how it goes. Yeah, embassy location. โอ้เจอคนฝั่งตะวันตกแล้วครับโอ้โหการแต่งตัวก็ไม่เหมือนกันแล้วอ่ะเหมือนเป็นแบบพวกชาวเขาชาวป่าชาวเขาพวกแบบ barbarian Hold on now. Let's take it easy.
None may walk this valley until our signal sounds. That was our accord with the Karja. I'm not Karja. I came here on my own to ask for rite of passage. But they opened the gate for you, did they not? What is the meaning of this violation? Why send a child? Do they want to parley or not? The Karja can't be trusted. This is no... Forget the Karja. This has nothing to do with them. I need to go west to save lives. Maybe even yours. The only lives you can save are your own. ชุดโคตรเท่ By turning back. Now. Hold. โหดมาก She's telling the truth about one thing. She's not Karja. อ๋อคนนี้ภาคแรก She's a ก็ Nora from มี the นะ savage east. And if she seeks to save lives, should we not listen? Let me speak to her. One last favor for a fellow marshal before he's taken away. A fearless, red-headed Nora. You must be the so-called savior of Meridian. Just Aloy. I am ไม่ใช่ unyielding แฮะ Fashav, เป็นตัวใหม่ once of the Karja High Command, last of the army of the setting sun. You're Fashav. Avad gave me a message for you. That he waits for you in Meridian, where you belong. อ๋อหรือมันหนีมา Avad always was แต่ polite. ตัวนี้คุ้นมากเลย Now I'm even more curious about you knowing that you have the confidence of the Sun King. But such an association with the Karja could work against you here, as it often has with me. As you can see, tensions are high. This embassy is a delicate affair. They're about to return me to the Sundom, a gesture that might help soothe painful grievances. And now you arrive, unheralded. I'm not here to cause trouble. I just need to go west. So you say. I might be able to help, but I need to know why. Along with some assurance that I won't regret it. I've never seen markings like those on a Karja before. The Karja see ink as decoration. For the Tanakh, it is much more. A litany of deeds. A record of vanquished enemies. Looks like you've vanquished quite a few. I've fought my share of battles. But I feel that my life, like my markings, is only half complete. This side shows my martial deeds. Before I die, I'd like to see the other half marked with the laurels of peace. แทททูมีความหมายนะ How did you come to be among the Tanakh? It's quite a story, but not a quick one. Though I suppose neither of us is going anywhere before the embassy begins. Are you sure you want to hear it? Tell me. I guess we have time. Very well. I marched with Sun King Jiran's raiders when they came west, hoping to moderate their worst impulses. ซันคิงคงก่อนมันจะแบบครองเกาะอะไรเนี่ยมันแบบ They committed มาถล่ม unspeakable ฝั่งตะวันตก atrocities, แต่ว่าโดนพวก stirred ทนาก Tanakh into action. ต้านไว้แล้ว When ก็เหมื the อนจะแพ้ clans ไป overran our forward แล้วก็ตก encampment at ทำข้อ Sanwa ตกลง Sands, กันว่าจะไม่ I ข้ามมา stayed behind to help the last stragglers evacuate and was taken prisoner. I didn't make it easy for my captors, mind you. And they paid me back in kind on the journey to their capital. I lost so much blood on the way that I was white as a corpse when they threw me before Chief Hikaro. I thought I was dead for sure, so I resorted to desperate measures. So when you met the Tanakh chief, you did something desperate. Now, I'd kept my ears open as the Tanakh dragged me along, and I heard mutterings about a kind of trial by combat that they revere. So, when they flung me at Hikaro's feet, I demanded this right, called the Kurut, thinking that by winning I could request a boon, my life or even my freedom. The other Tanakh howled, but Hikaro stared them down, and then his gaze fell upon me. Evidently, he appreciated my ingenuity.
He allowed me to participate in the cool route. Cool route. Little did I know what I was in for. You said the cool route is a Tanakh trial by combat. ก็คือชนะ combat มา But it is no ordinary trial. It doesn't pit men against each other, at least not directly. Instead, the combatants fight machines in a great arena, and only the strongest survive. Fight machine ใน arena. It is no easy thing to stare down a charging machine while hundreds around you scream for blood. I know more about that than you might think. Do you? คุรุต Well, then you have my respect. อยากไป Like you, I ลอง lived พิ through ธี it to นี้แหละ claim my น่าจะมันอยู่ prize. I had hopes for freedom, but that wasn't on offer. Only service to the chief. Service to the You chief. wound up serving the Tanakh chief. The winners of the cool route must serve the chief as his marshals. You mentioned that word before. What does it mean? The word itself refers to a kind of protective spirit from the ancient past. In practice, marshals are Hikaru's roving lawgivers, part magistrate, part judge, part executioner. I won my place among their ranks and served as honor demanded, but many Tanakh still spat on the ground when I walked by. มันเป็นทหาร But they did, until I started forcing them to the ground to grind their faces in it. I guess that's one way to deal with it. As you may have noticed, violence is the native tongue of the Tanakh. To survive, one must master it. The truth is, though, the Karja speak it too. More than they should. I can't blame the Tanakh for hating them. So then, are you still Karja? Part of me, yes. Always. เป็น There ค is น much เผ่า to คา admire จา about ทาง the ฝั่งตะวัน Tanakh, ตกตอนออกมาก่อน especially แล้วก็ their chief. มาเข้า I've คุ heard รุตแล้ว stories ก็ about what อ it ยู่ was ฝั่ง like ตะวันต before ก his reign. แล้วก็ไม่กลับ Three clans always at war, constantly slitting each other's throats. Hikaru and the marshals have crafted a delicate peace, and now he looks to the future. Who knows? ก็คือมี3 แค Maybe ลน that แล้วก็ future will include cooperation with the Karja. ทะเลาะกันอะไรแบบนี้ Chief The Karja talk about Hikaru as if he's a monster. อยาก The เจอแล้ว Karja feel compelled to demonize him if only because he swept them from the field. It is true that he is fearsome. When I was first taken before him, I thought he would flay me alive. But he is no bloodthirsty tyrant like the Mad Sun King was. แมสซันคิงก็คือ I think that if you were ทางฝั่ง fortunate ตะวัน enough to ของ meet him, as I was, you would คิง find ฝั่ง that he แอร์ลอย only คน wants ก่อ the น best for his น่าจะ people. ตายไปแล้วตอนนี้ก็เป็นรุ่นลูก I hope you do speak to him. แล้วคนรุ่นลูกก็ชอบแอร์ลอยด้วยเนาะ So, that's my story. You're the first Easterner to hear it, but not the last. The Karja need to know what I have learned. Yeah. The way you talk about the Tanakh is a lot different than how they do. อีกฝั่งหนึ่งอยู่โอเค going Are you home glad to be going back to Meridian? Oh, I'll admit that I wouldn't mind sleeping in a feather bed or sipping wine from the southern vineyards. But I have another goal in mind. ก็คือ As someone who knows the Tanakh and the Karja, ถ้า I'm in a การ unique เจรจามันเวิร์ position คนนี้ to ก็จะได้กลับ advocate for บ้านนะ both. If Sun King Avad is amenable, my hope is to establish a lasting peace. The Tanakh don't seem that peaceful. They're not, as a rule. But these are difficult times. Chief Hikaru knows that survival often requires change, even if that change means putting aside centuries of war. ก็คือต้องการ change You asked why I need rite of passage. I'll tell you, but you won't like my answer. 6 months ago, the world almost ended in Meridian. That threat still exists. It's getting worse every day, much worse. Calling down storms, poisoning the water, enraging the machines. The source of it all has gone west. ตา And ล I'm อย the only one who can ตา stop ลอย it. I've seen the signs. And I've heard tales of incredible occurrences in Meridian, an army of demons vanquished by a red-haired champion. ไอ้พวกแบบ So I'm inclined to believe you. คนที่ The burden of your task is เขาเรียกว่าอะไร written across ทำ your ท่า face ทาง clearer than any mark of mine. ข้างหลังไอ้
I'll grant you คือ this ตาเขาลอยอะ to serve as proof of your right to travel into เวลา Tanakh คุยกันมันก็จะตาลอยลอยนะ A task so important. มัน And จะ it's มี just บาง the ฉาก two of ที่ you. แบบตาลอยๆไม่ได้มองคู่ที่สนทนาอยู่ Take it from one who aspires to be a diplomat. Allies are essential. Chief Hikaru knows the West better than anyone. He may be able to help you. ไปเจอ He can be intimidating to others, but don't let that deceive you. He is a man of his word. ได้ผ่านนะครับ If I need him. ตาลอยเนี่ย Your choice. ตาลอย You can find him at his palace, past the mountains to the southwest. Tell him I sent you, and he'll listen to Look! The Sky Clan's banner. มาแล้วครับ เป็นแคลนอีกแคลนหนึ่งชุดก็ต่างกันนะ Marshals. It wasn't easy, but I brought the Sky Clan with me. อันนี้สี And the ฟ้า commander? No. I could only convince a few. He isn't yet aware we left. We have banners from all 3 clans. If there are fewer from the Sky Clan, it can't be helped. He's right. Sound the horn. มาครบแล้ว What's going on? Not all Tanakh can stomach the idea of parley with the Karja, but enough have come for us to begin. Then I'll be on my way. No, the other marshals will not permit it. You wanted safe passage, you have it. After the embassy. ต้องรอสตูดิโอสวาริสมาแล้วครับเจอกันแต่ดูมัน ไม่มั่นใจเลย The Karja have ว่า opened เจอ the กับ gates. พวกแบบทำฮาวพวกชาวตะวันตกด้วยคนละแนวเลยอะส่งใครมาวะเนี่ย อันนี้ก็คือจะให้สมบัตินะรีวิวไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรจะโดนแกงก็ได้ As the sun rises over a land at war, so too can it set over a land at peace. Today is such... Hear me, marshals! You who claim to be Tanakh! Regala. Chief Hikaru's biggest mistake. A rival whom he should have killed. You have forgotten that our people were born in blood. The blood of the Karja. Instead, you pledge your spears to a chief who conspires with the enemy. คนนี้ยังแค้นอยู่ไม่ยอ Hikaru ม has betrayed us. The embassy is proof. And all of you marshals are his accomplices. For this, ก็เค I ยพวกข้าจา condemn ย you ฝั่ง to ตะวันออก death. อะมันมาถล่ม You'll ฝั่ง need ตะวันออก more than toothless threats to ไม่ intimidate แปลก us. ที่จะมีคนอย่างแค้น Exile. โอ้ยมาแค่ตัวเดียวเลยยังไงครับมาตัวเดียว Lancers, form อ้าว up. ไม่ใช่มาเทียบโอ้โหนี่เป็นแมชชีนตัวใหม่ที่เรายังไม่เคยเจอ They're riding machines. Where'd they learn to do that? Silence. Vashav, come with us now, or not at all. เอ้า Archers, light them up. มาซ้ำแม่งเฉยเลยไม่ฟังแล้วหรอกโอ้ Get to cover. ตกลงกันไม่ได้โอ้ตกลงกันไม่ได้ Keep them back. ตายหมดแน่เลย Left flank to the Karja. Run them down. คือจะถล่มเกตแล้ว
gonna make it. จูเดียนวาเลส Open the gates! Open the gates! โนซาโดน Open the gates! Kaja! Stand your ground! Fire at will! โหแล้วสู้แมช I ชีน don't have a shot! โดนหนึ่งโดนคอนใหม่มาแป๊บเดียวตายซับโดนคนนี้ตายคนหลุดมาได้น่าจะเก่งตายหมดเลยอ่ะตัวละครใหม่ด้วย What happened? Can you see? It's just us now. Hey! Calm down and fight fair! Lancers! Take the center! Get ready! เอาครับเอลอยคุมยังไง Stick อะ to cover! Archers on Kill the the ridge! labels อุปกรณ์พร้อมอยู่ทางไหน Here they come! We're spotted. ทางไหนทางนั้นล้มหมดล้มหมดเอาไม่ล้มล้มหมดโอ้ยไฟไหม้ Close on her! โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงใช้สกิลก่อนโอ้ยไม่โดน Dead! โอ้ยยิงยาก งานหมดเดี๋ยวตัวหัวหน้าต้องลงมาแล้วก็เป็นเอาเนี่ยโอ้ย
มันมีแค่ Can you use a shotgun? Enough! You, Outlanders! I'll skin you both! Chief, grant me the honor of this challenge. ตัวหัวหน้าไม่ลงมาเองโอ้โหมาเพียบ Granted. ตัวไม่มีแมชชีนด้วยโอ้โหเฮ้ยว้าวนอนไปก็ได้ You're next, girl. โหแล้วมีโล่ Never see a shield like that. Better scan it. เฮ้ยไว I can break through a shield if I damage it enough. ธนูพิษใช้ได้ Gotta get through that shield. There, now's my chance. Ugh. โอ้ยไม่โดน Give it up. ไม่เหลือแล้ว Shield regenerated. โลกแตกหมด Your turn. Come down here and face me. No! It was an honorable challenge. You've earned your life today. เออ Comrades! Mark this day! Today you have decimated the marshals, slaughtered the Karja. So begins our war on Hikaru. Move out! กลัวก็บอกว่าเป็นออเนอร์แล้วก็หนีไปเลยคอมเมนเดอร์เขาแพ้คนนี้อยู่เฮ้ยอยู่คนเดียวโอ้ยแค่พลาด Get him to the camp. Now. You gonna make it? You're going on without me, aren't you? Guess I'm stuck with Aaron. For now. เจ็บอีกแล้วเพื่อนบาดเจ็บ Come on. I'll take you back to the fort. เฮ้ยยังไม่ได้เก็บของเลยเขาเก็บของกันดิจัดการไปตั้งหลายคน I got you. โอ้โหข้ามมาอีกหมดเสร็จแล้วครับศพก็โดนเก็บอีกน่าจะเก็บของไม่ได้เก็บของ It's salvage time, boys. อ้าวได้โล่ปะเอาไว้บิน Don't
think it can take a hit. I should be able to use it to glide. Aloy. We're still trying to sort out this mess. Seems like the Tanakh have a civil war in their hands. That sounds about right. The marshals weren't expecting Regala to attack. And the entire Karja delegation was slain. Nozar, Vuadis, Fashav. A massacre. What will you do now? I have to head west. Hopefully this rite of passage is still good. For what I'm after, I'll cross all of Tanakh territory if I have to. Then you have a long road ahead of you. This is only the threshold of the Forbidden West. The Tanakh's true domain lies over the mountains that border Plainzone, home of the Utaru tribe. This isn't Tanakh's territory? All that out there? That's no man's land. It was supposed to be neutral ground, though obviously this Regala ignored that. Her rebels approached from the north. With all those machines they were riding, they must have made camp up that way. The rebels were riding bristlebacks. And there were bristlebacks in the Daunt. Are you saying the rebels let them into the Daunt? How would that even be possible? I don't know. But it's worth looking into. While you're at it, there were a number of Karja and Oseram who went out there before the gates were shut for the embassy. Maybe you could check in on them. See if they're all right. I can keep an eye out. Is there a tall neck somewhere nearby? A tall neck? There's that one, over there, near the Utaru border. Tall neck it's hard to explain. It'll help me get the lay of the land. If you say so. Is there anything else I can tell you before you go? เราอยากจะรู้อะไรไหม Fashav called Regala a rival. Someone the Tanakh chief should have killed. Yeah, I reckon he should have. She's obviously a huge threat. Her attack was coordinated and precise. Until you got in her way, that is. They knew the lay of the land. And they knew Fashav was going to be handed over at the embassy. If the Tanakh weren't expecting her, she must have spent months gathering an army in secret. คือคัสซิ่งของซันคิงที่มันจะมาแลกตัวกันแต่โดนฆ่าไปแล้วอ่ะคือตอนแรกมันจะแลกสมบัติกับไอตัวฟาชาฟเนี่ยแต่ว่าโดนฆ่าไปแล้วอ่ะ Do you think the Karja will take action against Regala? Seems like you'd have common ground with the Tanakh. An expedition of the Karja army into the west could be taken as the start of another invasion. Sun King Avad won't risk it. That said, we can't allow ourselves to be caught unaware by an attack like that again. About Fashav. The man was taken captive by the Tanakh. Survived for years out in the west only to die just short of the Sundom. It's a cruel end for a good soldier. There was more he wanted to do. He spoke of advocating for lasting peace between the Karja and Tanakh. Too late for that now. What will happen to him? His body will be carried back to Meridian. As a cousin of the Sun King, he will be accorded official rights and buried with honor. No soldier could ask for more. Too bad about Nazar and Vuadis. At least Nozar went down fighting. As for the Sun Priest, well, no one deserves to go out that way. I'll make sure they're given proper funeral rites. It's the least I can do. Okay. I need to be on my way. Then I wish you luck. The gates will always be open to you should you wish to return. คงไม่ได้มา And don't worry about your friends. We'll get them patched up. I appreciate it. Sun watch over you, Aloy. I hope you find what you're looking for.
โอ้ยังมีซากอยู่ให้เราอ้าวเราไม่มีของให้เก็บนี่ยังพอมีซากอยู่เก็บได้โอเคกดสี่เหลี่ยมเพื่อกลายเพื่อบินกดสี่เหลี่ยมค้าง So, this is the Forbidden West. A whole new frontier to explore. The coordinates from the spire should lead to Silence and Hades. And just maybe, a backup of Gaia. It won't be easy out there. The blight, the storms, Regalla's machine riders. But I'll have to push through it all. Find a way to fix the world. Like Elizabeth would. คือเอลอยเนี่ยมันถูกนะเป็นตัวโคลนของนักวิทยาศาสตร์ในยุคก่อนนี่ก็ผ่านมาเหมือนกับว่าจะผ่านพันปีอะเอลอยนั้น Only one other person who has that kind of knowledge. Silence. But what's his angle? Why help to knock the rebels? Thanks to my stash.กระเป๋าเราเต็มเกมนี้ก็ดีเหมือนกันนะคือมันเก็บของได้ตลอดของเราที่มันเต็มแล้วเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในคลังทันทีเลยก็คือเราไม่ต้องเอาของไปใส่คลังแล้วก็กลับมาใหม่ดีมากมากเขาอาจจะน่าจะรู้ว่าแบบของมันน่าจะเยอะ Good spot to test the shield wing. Why climb down when I can glide? ขอเก็บให้หมดก่อนแล้วค่อยกลายดาวล่อนลงไปข้างล่างของเยอะเลยครับของที่ใช้ธนูไปเยอะมากมีจุดเซฟไม่มีของให้เก็บขอเก็บฝั่งนี้ให้หมดก่อนค่อยไปเยอะเลยคือไอ้สามเหลี่ยมเมทัลชาร์ดเนี่ยมันคือแบบเอาไว้แลกของเฮ้ยเจอฟ็อกซ์เอาไปคราฟไอเทมเอาไปคราฟพวกสัตว์เนี่ยมันเอาไว้คราฟพวกกระเป๋าอะทำให้เก็บของได้มากขึ้นถ้าเจอก็ควรจะเก็บไว้ควรจะล่าสัตว์ไว้บ้างจะได้เก็บของได้มากขึ้นโอเคตอนนี้เก็บไปหมดแล้วน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวมาจุดเซฟตรงนี้กันโอเคเก็บของแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกล่อนกันแน่ใจว่าภาคที่แล้วมันล่อนได้ไหมนะน่าจะไม่ได้อ๋อนี่มันไม่ใช่เว้ยขึ้นไม่ได้แล้วเก็บของไม่หมดเลยสวยอ่ะ
าว่ายเร็วๆกด O แล้วก็หรือไม่ก็กด L3 ค้างที่เหมือนเจอสมบัติข้างบนแต่มันคือต้นไม้ตรงนี้ไม่น่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปตามจุดมีตัวม้ามันคือม้าผสมแกะว่าเพราะมันมีเขาแต่ว่าเอาไว้ใช้เป็นยานพาหนะมีไฟด้วยไอ้ต้นไม้สีแดงนี่เป็นพิษมี55 70เราไปจุดไฟกันดีกว่า It worked. It's taking over the land out here too. แต่มันล่อนลงเร็วเหมือนกันนะ Wow. Okay. Guess I can. This must be the salvagers I met in Barren Light. Looks like something's going on. Scan เอกสาร Come on, you know me. Have I ever given you? ลองคุยกับคนนี้ If it isn't the savior of Meridian and of my very own operation. Larend, say hello. Hello, nice to meet you. You know, if it weren't for this one, I probably wouldn't be standing here right now. Nasty business. What the Tanakh did back at the embassy. But everyone in Barren Light is thankful you drove him off. So this is your salvage operation. You won't find a better place to trade machine parts in the West. And soon we'll be trading in more than just that. For too long, the West has been, well, forbidden. Dangerous. But what if I told you we could make an armor so tough, so infallible, that you'd never have to worry about survival out here again? No. I'd be curious to take a look at it. Of course you would. And that's why I've asked my most talented salvagers to find what they need to make that armor. Each of them will present their work to me. The best protection will go on sale to hunters, just like you. Lucky me. Now, if you'll excuse me, I have some business to attend to back in Chainscrape. Larend can take care of you while I'm gone. Can't wait to see what you come up with, my boy. Leave it to me. It'll blow all the others out of the forge. น้องไม่ได้ทำเองนะให้ลูกศิษย์ทำ You have got to help me. What are you talking about? The armor. I made a dozen versions of it, but none of them were good enough. And there are other crews further west. If they make better armor than mine, I can kiss that keg full of shards goodbye. So you get a prize if Karif picks your armor? A big one. And I finally have the perfect design. I just need the right parts, and fast. ให้เราไปหาของ So maybe you'd be willing to pick up a contract and get them for me? What would I be looking for? Shell walker containers. Shell walker. Their plating's made to withstand a lot of damage. It'll make the perfect armor. I know it. Shell I think I can handle that. Thank the forge. All right. We scouted out a herd near here. หรือปู Here's the contract. It'll tell you everything you need to know. You take the machines down. My people will pick up the containers. I'll give this a closer look later. Thanks. I'm counting on you, Aloy. Okay. Aloy. I'm working on trade travel pack เอาไว้แบบ fast travel มีอะไรให้ขายไหมอันนี้ขายได้ mark to sell โอเคมีอะไรให้ซื้อไม่มี Good call. โอเคตรงนี้มีอะไรให้เราทำอีก146 Sky Drive Sky Drifter มีรูนอยู่ตรงนั้นมีม้าให้เราไปล่า I might want to read that contract before going on the hunt. มีไฟตรงนั้นเดี๋ยวเราไปจับม้าก่อนดีกว่าจะได้เคลื่อนที่เคลื่อนที่ได้สะดวกโอเค Do its thing.
ดุมาจากไหนโอเคได้ม้าแล้วโอ้แถวนี้ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราไปมีของเก็บอันนี้คืออะไรมันมีอะไรไปจุดไฟก่อนดีกว่าเฮ้ยใครอ่ะศัตรูเหรอศัตรูที่เป็นคนกับแมชชีนบวกกัน Tanakh rebels. They're trying to corner those Osman. ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปยังไงอ่ะอยู่ไหนอ่ะไปไหนเราไอ้ย่าไม่ใช่จะหายศัตรูคนเมื่อกี้ไม่ได้จะสู้โอเคคนนี้ไม่ศัตรูคนนั้นใช่ไหม Hold on! Time your attacks well! Everything they have to die for us. รัวอยู่ World ruin. Wonder what's inside. โอเค Hey you! Flame here! Come here and let me thank you โอ้โห properly. เฮ้ยหมาป่าตรงข้างหลังนั้นมีอะไรอะ Frost อ๋อไม่มีอะไรตัวธรรมดาโอเคนี่มีภารกิจ Did it look like we were in need of help? Hear me, Red? I got ทำไม a เรา little เซ something ฟ for ไม่ you ได้ to get อะ us out of that mess. อ๋อยังติดเครื่องหมายตกใจ If it isn't the hero of the day. Sure am glad you came by when you did. Are you all Delvers? We've been working No Man's Land for a while. I was hoping to get back to Barren Light by the time they opened the gates, you know, after that embassy of theirs. Seeing as how we almost got minced to pieces just now, I'm guessing things didn't go so well. You could say that. It's not like No Man's Land was safe to begin with. I didn't think I'd have to worry about the Tanakh in neutral territory. มีแมชชีน And มาโจม now ตีเรา they're riding machines. ตอนคุยกัน If you were headed back to Barren Light, why did you come here? เกมมันก็แปลก We ran across some ruins nearby. Thought we'd take a gander, find some good salvage. ๆก่อนที่จะมาคุยกันคัดซีนมันมีตัวที่มันเครื่องหมายตกใจอยู่ Can't get through the มัน snow. ก็เลยยังโจมตีเราอยู่ So we ended up making ระห camp ว่าง here. ที่เราคุย First thing tomorrow, though, we head straight to Barren Light. Probably send a message to our crew down at Jagged Deep. Jagged Deep? มีคน It's a dig หลุ site ด by เข้ามาใน the ชีวิต state. Old world scrap Lovely. everywhere. Can't miss it. And that's my cue. Here. Thanks for helping us out. Maybe I'll get into more trouble and see you around. Well, let's hope not. หายไปละเสียงเงียบเนี่ยยังอยู่โอเคเสียงมันยังโจมตีเราอยู่ไอ้ตัวนั้นโอ้ยังไงวะถ้าโดนแล้วมันจะแบบทำให้เรากินได้หมดยังไม่ได้หยุดทำไมยังขึ้นเท่าไหร่
ไกลอยู่เหมือนกันเมื่อกี้เรียกมาได้เปล่าวะได้ยังได้อยู่นะมาก็ดีเหมือนกันนี่ขนาดเรามาไกลแล้วแต่ยังไม่มีนี่ก็เป็นแบบคือเกมเนี้ยมันจะแบบมีพวกรูนอะไรแบบนี้ให้เราเป็นพัซเซิลอะไรแบบนี้ให้เราหาสมบัติในรูนจะมีพวกสมบัติอยู่แล้วแบบมันต้องแก้ปัญหาแก้เหมือนกับต้องหา passage ทางไปเอาไอ้นั่นให้ได้แต่ว่ามันก็ยากอยู่เหมือนกันเฮ้ยเจอตัวอะไรอะโอ้ยตัวนั้นไม่เคยเจอเลยบินได้ด้วยตัวช้างนี่ก็ไม่เคยเจอ Sky Drifter โอ้มีภารกิจให้จัดการอยู่แพ้น้ำแข็งชนะไฟ Weak Spot คือตรงกลางตรงหางนี่เป็น Sky Drifter เป็นรังของพวก Sky Drifter มาป้าเอาละครับเดี๋ยวเรามาลุยกับ Sky Drifter กันดีกว่าคือฉากสวยมากเฮ้ยตรงนี้มันผิด Light's taking over, spreading its sickness. โอ้ยตัวนี้ก็ตัวใหม่อ่อนอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวยังสแกนไม่เสร็จจิงโจ้จุดอ่อนอยู่ตรงท้องโอ้ยมันเป็นแดงๆเลยอะไม่แดงโอ้ยแล้วมันสู้ยังไงครับตัวจิงโจ้ที่ยังไม่ได้จัดการนี่คืออะไรอ่ะมีเรดฟ็อกซ์กล่องให้เป็นซากหุ่นยนต์
เก็บยา I need this. ตัวจิงโจ้อยู่ไหนโอ้มีไฟ There you are! Raise the alarm!มันไม่มีท่าให้บล็อกเลยอะYou feel that?คือถ้าโจมตีหนักมันจะแบบน็อกดาวน์ศัตรูได้ยังเหลืออีกเหรอน็อกดาวน์ศัตรูได้ก็จะ critical hit one shot ได้คือมันจะแรงมากอาจจะไม่ตายอะแต่ว่ามันก็เจ็บหนักมันยังมีคนอีกเหรอเนี่ยนะหมดแล้วมั้งหมดแล้วเกมมันก็บั๊กอยู่นิดๆไอ้อันนี้เรายังทำอะไรไม่ได้มันเป็นดอกไม้อะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยปลดล็อกยังไงไม่รู้Metal Flower Special Gear เรายังไม่ได้ Special Gear นั้นมาเปิดไม่ได้แล้วยังไงอ่ะมีคนตามเราอยู่มันบั๊กอ่ะลองอยู่เงียบๆหายไหมมันไม่หายอ่ะบักจัดอัพสกิลกันดีกว่ามี3สกิลพอยต์
ลองไปสู้ดิว่ามันจะหายมานี่หน่อยดูต้องการอะไรUseful for making dyes. เดี๋ยวมาจุดไฟก่อน unknown level camp โอ้ย Tanakh rebels. Looks like they've set up camp close to Barren Light. I should see what they're up to. They've got warriors patrolling the area. Gotta be careful. I've been spotted. ใครสปอตคนไหนแล้วมันเข้าไปยังไง This is another excuse to ditch your duties. They're still suspicious. Guess it's a false alarm. Gate's closed. I'm gonna have to find another way in. เข้าทางไหนโอ้มีทหารเดินตามแต่ว่ามันเข้ายังไงI thought I can climb that wall there. โอ้โหเข้าง่ายเกิน สามารถมาร์คศัตรูได้นะว่า Did anybody else see something? My fault. Don't know what got into me. อันนั้นคือ Tarmac. If I override it, I can get data on the surrounding area. มีคนเต็มเลยSilent Q คนนี้ได้ Did you see that? Hey! Get that intruder! Here it is! เดี๋ยวขอมาหลบตรงนี้กัน มันสู้ในที่โล่งเกินไป โอ้ย โอ้โห คือทุกตัวศัตรูทุกตัวมันยิงธนูได้หมดเลย You two! We'll find her. โคตรเยอะนี่ I knew it!
until we go back. แค่นี้ Keep firing. Pin her down. ธนูมาจากทุกทิศทุกทางเก็บเลือดกัน Prisoner. Close room, I think. prisoner เดี๋ยวนะมี Blaze. And just a short ride from the Karja border. There's enough here to take out half of Barren Light. Don't wander off. Unless I blow it up first. Thought you'd never blow up camp leader อยู่ไหนวะ Got you now. There you are. I've got her. I'll tear you limb from limb. Oh! ตอนนั้นแคมป์ลีดเดอร์ปะเนี่ยหมดยังมีคนยิงอีกมาจากทางไหนเต็มเลยเลือดจะหมดแล้วมีเลือดให้เก็บแคมป์ลีดเดอร์อยู่ไหนวะนี่เอาแคมป์ลีดเดอร์อะไรเนี่ยโอ้ยเอาปืน Think this is a game, Outlander? Just you wait. ปืนไฟฟ้าตอนนี้มีอะไรให้เก็บอีกไหมไม่มีแล้วมันอยู่ข้างบนหมดเลยใช้ปืนนี้ไม่น่าจะได้อยู่ข้างบนอ้าวไปยังไงปีน
น่าจะ silent kill ได้อยู่เป็นขึ้นตรงนี้เฮ้ยอันนี้ต้องใช้ท่าโล่แบบน่าจะแพ้โล่แตกวันนี้ดีกว่าของใหญ่ดอกเดียวตายเฮ้ยปาไม่โดนเป็นหอกระเบิดเอ้าแล้วมันไม่ระเบิดNot forgive. เมื่อกี้น่าจะเป็นลีดเดอร์เนี่ยคนนี้ตายไปแล้วเก็บของI think one of these structures is a command center. มีคนยังรอดเฮ้ยได้ชุดใหม่ตอนนี้ไม่เก็บไม่ได้เมื่อกี้เก็บอะไรได้สักอย่างชุดใหม่ปะเนี่ยโอ้อย่างเท่โชว์สะดือคาจาบเลซอนกันไฟกับไฟฟ้าได้เดี๋ยวต้องไปกับอัปเกรดก่อนถึงจะดีเดี๋ยวต้องสแกนตรงนี้เป็น collect data อะไรแบบนี้empty container อ้าว Loyal Tanakh, hear me. I was told a soldier from this camp goaded one of the sons of Prometheus into an altercation. You would do well to remember that our allies are responsible for providing the machines that we shall ride to glory. The next tool who interferes with them will be eviscerated and left in the desert for carrion. There will be no second warning. Will that be sufficient? Yeah, that should prevent your people from butting heads with mine. You have my thanks, Regala. May our pact lead to victory. So Regala's not working alone. These sons of Prometheus gave her the ability to override machines. คือปกติคนมันจะขี่พวกแมชชีนไม่ค่อยได้จะมีแค่เอลอยที่แบบทำได้อะไรเงี้ยอันนี้มันก็เลยแปลกใจว่าใครเป็นคนสอนเพราะว่าพวกแมชชีนมันต้องแบบโอเวอร์ไลด์อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับต้องแฮกแมชชีนเนี่ยถึงจะขี่ได้แต่ว่า lower draw คืออะไรอะ draw bit bridge อ๋อเป็นสะพานตรงนั้นมีของอ๋อไม่ใช่มันคือปืนนึกว่าเป็นของให้เก็บ
ปืนอันนี้ก็ดีนะไว้แบบเวลาเจอบอสรัวกระสุนมันเลยแต่เราไม่ได้ใช้ไม่เห็นว่ามันมีตอนแรกมันมืดมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวไปจุดไฟก่อนจะได้ fast travel มาได้ยังจุดไม่ได้มันยังมีคนอยู่ใครอะอ๋อนี่มันยังมีคนอยู่เดี๋ยวย่องไปฆ่ามันอ๋อแต่มันไม่ใช่นี่มันพวกเราHey, I'm here to help. Stay low and follow my lead. You got it. เป็นพวกเรามันยังมีใครอีกอะนั่นเนาะต้องตามไปฆ่าให้หมดเลยนั้นเหมือนจะเปิดสะพานได้ไม่เห็นมันมืดเกินอะนี่ยังมีศัตรูอยู่คนหนึ่งอยู่ข้างนอกขนาดนั้นอันนั้นคืออะไรเกตคอนโทรลไปเปิดเกตก่อนดีกว่าตรงนี้ปะอยู่ไหนเนาะอ๋อตรงนี้ดูยากเหลือเกินประตูเมืองต้องไปตามฆ่าคนนั้นถึงจะจุดไฟได้บอทมันแปลกๆอะมันไม่มา I'm here. เอ้าบั๊กเนี่ยคนเมื่อกี้เราน่าจะช่วยตั้งแต่แรกมันช่วยเราสู้ได้ Thanks for the help, Red. โอเคไปจุดไฟเฮ้ยมันไม่ตามเราไอ้บอทตัวเมื่อกี้ทำบอทมาแปลกๆเอ้าทำไมยังจุดไฟไม่ได้อะทำภารกิจอะไรยังไม่สำเร็จคนนี้จะมาจุดไฟให้หรือเปล่ามีรถเบนซ์อยู่บนคนนี้ก็ไม่ได้จุดไฟให้เรารถเบนซ์อยู่ตรงนั้นให้เราทำอะไรวะThey've been accumulating blaze, and from what I saw out there, enough to blow up something big. Tracking movement in and out of Barren Light. เหมือนเขาจะพยายามจะระเบิดอะไรสักอย่าง Barren Light. I think a hole big enough to fit an entire army. So Regala plans on invading the sun. At least when she gets an army big enough to do it. They're gonna blow up all that blaze. Barren Light should be safe. For now.
จุดไฟได้แล้ว เนี่ยแผนที่มันโคตรใหญ่เลย ที่เราเล่นมากันชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี่ยก็เพิ่งจะผ่านไปแค่นี้นะ แล้วก็ยังไม่ได้เก็บพวกภารกิจที่เป็นอะไรอีกเยอะเลย เกมมันเล่นได้นานมากอยู่ ก็คุ้มราคา ตอนนี้ที่ร้านก็มีนะครับ เข้าไปดูได้ เป็นแผ่น PS4 อัปเกรดเป็น PS5 ได้ฟรี ถูกกว่า PS5 อ่ะตั้งหลายบาท ตอนนี้แผ่นขายอยู่ที่ราคา 1,790 น่าจะถูกที่สุดใน Shopee ครับ Stop them from helping the rebels slaughter their own people. Not to mention the Karja. มีเลเบลแคมป์อยู่ตรงนั้นอีกแต่ว่าภารกิจต่อไปโคตรไกล เราเรียกม้าได้ปะจับม้ามาอ๋อมันเรียกม้าได้อยู่แล้วม้าก็วาร์ปมาเลยสะดวกดีมีแคมป์ตรงนี้อีกอะเดี๋ยววันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อพรุ่งนี้หรือเปล่าอาจจะมาต่อกันอีกช่วงเย็นๆวันนี้จะมีไลฟ์โปเกมอนด้วยก็ติดตามกันได้นะครับตอนนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ